Wanɛ, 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 wanɛ ko̱r. Lamɛ dee ko̱r. Lamɛ jiɛc ɛn bo̱r. Jiɛc ɛn car, jiɛc ɛn bo̱r. Gabɛ mɛykun. Gaŋɛ wecdun. Gabɛ mɛykun. Gaŋɛ wecdun. Thilɛ ram mi dee wec ji̱ nuɔɔkdɛ kuany. Thilɛ ram mi dee ŋun ji̱ nuɔɔkdɛ kuany. Ɛ ta̱nɛ thi̱n, ɛ ta̱nɛ tekä. Kä jɛn lɛr ɛmɛ, mɛn bia liŋ ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn update da̱a̱n ban liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ, banɛ tin kɔn ciötdiɛn la̱t, banɛ kɛ liŋ. Kɛ nhiam, banɛ mɛ da̱a̱n ca la̱t rɛy wec kä South Sudan kulɛ kuacɛ lɛ lat ni tin kɔn tin la wi̱i̱ tin la international community kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Nasir kiɛ Greater Upper Nile State. Banɛ lɛr mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn pay kɛ bi rɛc. Ban lɛr mɛ liŋ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r di̱t ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, kam jiec in Bor kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ Ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ liŋ kä mɛn da̱a̱n ca lat kɛ nhiam bɛ yɛ kuën mɛn da̱a̱n ca lat international community, banɛ kulɛ wä kä tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin dee kɔn kɛ lat. Kä jɛn lɛr mɛ bia tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, kam SSPDF kɛnɛ SPLM-IO bä bia kɛ liŋ, kä bia mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ kam jiec in Bor kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit, banɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n banɛ kɛ liŋ. Ci wi̱i̱ tin te raar kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn kueth duer kɛ kui̱ riŋni tin kɔn ti ci kɛn kɛ lat rɛy wec kä Nasir. Ci ji̱ embassy Canada, French, Germany, Netherlands, Norway, United Kingdom, United States kɛnɛ European Union, kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱ ci kɛn ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Greater Upper Nile State, kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ County ci kɛn nɛy tin kɔn tin la kumɛ South Sudan, la kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn kɛ kueth duer. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn kua̱r IO tin ca yiɛn dee kä luny kɛ ɣöö kua̱r IO ca kɛ yiɛn. Ɛn yiɛndiɛn nyuuth ɛn ni thil malä rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lat kɛ jɛ ni tin kɔn tin la activist. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kua̱r dee ni yiɛn kɛ jɛ ciɛ mi gɔaa ca jɛ lat ni tin kɔn tin la international community. Ɛn ɛmɔ derɛ ko̱r mi di̱i̱t tok ɛlɔ̱ŋ ɛ nyɔk ko̱r mi dee lɛy ni ko̱r ruɔ̱n 2023 kɛ ci tuɔɔk. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kä luɔ̱ny kɛ kɛ ɣöö bi mal bɛ thi̱n ɛnɔnɔ. Ci kɛn lar ben ɣöö nɛnɛ, kɛn ni duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn la naath yan kɛ jɛ ɛn ni mi ci wec cɛ fail, ci ɣöö ci mal mi cɛ fail kɛn ɣöö mi ti naar ɛ ko̱rä ti di̱t, kä dɔ̱ŋ ca yɔk kɛp kɛ ka̱p da̱a̱n dee kɛp kɛ yɛ, kɛ dɔ̱ŋ mi ciam jɛ cia jɛ lat. But nɛy ti tin kɔn ɛ ka̱p kɛ kä kumɛ SPLM-IO, kɛ nɛy ti te rɛy wec kä Juba ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c ɛmɔ cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn nɛy ti la opposition leaders dee kɛn kɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Mi ciɛ jɛn ɛmɔ ca nyuuth jɛn kɛ ɣöö ca ko̱r ca jɛ thuŋ lar ni ɣöö bi ko̱r bɛ ti wanɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci IGAD ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ bä. Cɔl kɛn buɔ̱n diaal tin te rɛy wec kä South Sudan ala buɔ̱n politician tin te rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö palɛ ko̱r. Ɛnɔ, nhɔakɛ mal. Cuarɛ mal, cuarɛ jɛ däk mal ëëdan ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013 ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ IGAD ɛn ɣöö ram mi la kuäär la lɛsɛn ni mal nhiam rɛy wecdɛ kɛ ɣöö bi wecdɛ bɛ tekɛ mal. Nɛy tin ca yiɛn kä IO ɛ kɛ luɔ̱ny kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ cäŋ kä 2 kä jɔk ca kua̱r da̱ŋ ŋuan kɛ SPLM-IO ca kɛ yiɛn Kiir Mayardit. Kɛn kua̱r ɛ tɔ, ram da̱a̱n la petroleum, kiɛ kuäär petroleum Puot Kaŋ ca jɛ yiɛn. General Gabriel Duop Lam ca jɛ yiɛn. Kɔaŋ Gatkuoth ca jɛ yiɛn. Kɔaŋ Gatkuoth Kärjiök ca jɛ yiɛn. Wesley Welebe ca jɛ yiɛn kɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal kä Aciap Col ca jɛ yiɛn bä. Nɛy ti kɛ ti ca yiɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. Yian kɛ kɛ kui̱ riɛk kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tet kɛ tin kɔn la̱t kɛ rin kä Nasir. Kä jɔɔc ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Nɛmɛ kam SSPDF kɛnɛ jiec ɛn Bor, kɛ ta̱a̱ dan go̱r kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee Nuääri tin la ɣa̱li derɛ kɛ näk kiɛ derɛ mɛ kiɛn derɛ kɛ kap. Tëë ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Michael Makuei Lueth. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn kua̱r IO yian kɛ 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 ɣöö ci kumɛ IO ŋa̱r kɛ ŋuɔ̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn yiɛnɛ kɛ ci kumɛ IO cɛ ŋa̱r kɛ ŋuɔ̱t kä jɔɔc ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kumɛ IO ci kɛn tekɛ liŋ kiɛ tekɛ maar kɛ jiec ɛn Bor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jiec ɛn Bor gaŋɛ ni mun, gaŋɛ ni wecdɛ, gaŋɛ ni gaatkɛ, gaŋɛ ni dhɔrɛ. Nɔmɔ cua lat ɛn ɣöö ka ci mi naan ca lat General, ŋa̱t, wut cɔal kɛ Michael Makuei Lueth ɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin yiëëth kɛ dec ni Kiir Mayardit ɛ jiecin Bor thilɛ mi naŋ nɛy tin kɔn ti la ji̱ IO thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ ta̱a̱ mal kä rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mi cɔal mal, thilɛ mal rɛy wec kä South Sudan mi ruac kɔn. Kɛ ɣöö ri̱w tin diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn nyothɛ jɛ ɛn ɣöö ti ko̱r mi di̱i̱t mi bëë tëthin. Ɛ cäŋ kueny gui̱i̱ni ca jɛ bi cop kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛn jɔc ŋuan ti tekɛ jɛ. Ɛn ni mi ca tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ca rialikä. Min rɔ̱diɛn bia ŋa̱c, mi cɛ cop kä Greater Upper Nile State, kam jiecin Bor kɛnɛ kum Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ lɛl kɛn lɛl a kum IO ben. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kum South Sudan kɛɛliw cɛ ca tëë rɛy malä. Gua̱th ben ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ Greater Upper Nile State. Ca kɛ dee kɛp kɛ buɔ̱m kɛ nɛy ti ŋäc mɛndan ɛ go̱r kɛnɛ. Duundɛ kum Kiir cɛ ŋa̱cni ta̱a̱dan ɛ näk ɛ nak kɛ jɛ kɛ 2013, you know. Ɛn jiec ɛn Bor ɛmɛ mi ku kɔn la ruac kɛ kui̱dɛ mɛ, you know, ɛ jiec Nuääri, ɛ Naath Defense Force. Ala jiec mi bum ni jɛn pa̱ny. Ci jɛn first time kä kɛn ɣöö bi kɛn resistant, bi kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö bikɛ riɛn gaŋ, bikɛ wecdiɛn, bi kɛn ɛ gaŋ, bikɛ dhɔriɛn gaŋ, ci jɛn. Ŋäc kɛ jɛ ɛ gɔaa ɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ Kiir Mayardit mɛn go̱o̱rɛ kä Nuääri ɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ thuk. Mi yɛn guic yɛn ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɔn tin te kä position ti di̱t rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit kä Nuääri. Mi ci yɛn guic yɛn ɛ kä Nuääri kɛn diaal. Ɛnɔ, ala kɔ Nuääri kok lɛ use, kok bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Duundɛ ɣöö jiec ɛn Bor ci first time ɛ kɛn i̱ ti kɔn te gaŋ kɛ Nuääri. Te gaŋ kɛ Nuääri rɛy wec kä South Sudan mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. 2013 diɛ jɛ ɛn raan ŋäcɛ mɛ naan cɔl ɛ la̱t ben kä 2014, 2015, 2016, 2017. 17 dɔ̱ŋ jɛn kun ɛ mal ɛ ben thi̱n ɛn ɣöö mëë ci Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit ci kɛn ben rɛy mal kɛn ɣöö tëëkɛ mal mi lät kɛn. Duundɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ni tëë gaŋ kɛ naath, tëë gaŋ kɛ Nuäär kɛ ŋa̱ni kɛ jiec ɛn Bor. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n di thi̱n ɛn jiec ɛn Bor bä bɛ ŋot bä kɛ mi gaŋ a rɔɔdɛ cu mɛn ɛ tɛmɛ. Gaŋ a wecdun, gaŋ a mecdun, gaŋ a wecdun. Thilɛ ram mi dee wec ji̱ nuɔ̱ɔ̱p dee kuany. Thilɛ ram mi dee ŋun ji̱ nuɔ̱ɔ̱p dee kuany. Ɛ ta̱nɛ thi̱n, ɛ ta̱nɛ tekä. Wanɛ, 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 wanɛ ko̱r. Lamɛ dee ko̱r, lamɛ jiec ɛn Bor. Jiec ɛn car, jiec ɛn Bor, ka bɛ mecdun. Gaŋ a wecdun, ka bɛ mecdun, gaŋ a wecdun. Thilɛ ram mi dee wec ji̱ nuɔ̱ɔ̱p dee kuany. Thilɛ ram mi dee ŋun ji̱ nuɔ̱ɔ̱p dee kuany. Ɛ ta̱nɛ thi̱n, ɛ ta̱nɛ tekä.